שלום עליכם און א באגריסונג צו מיין פאדקעסט אידיש מיט ברוך, a podcast for intermediate Yiddish. I will be doing three podcasts a week for intermediate learners, people who know some Yiddish but aren't quite ready for more advanced, fast, natural conversations in Yiddish. I will be doing one podcast a week on Yiddish culture, both secular and religious. I will be doing one podcast a week for a current news story, and I will be doing one podcast a week on the weekly parsha or another religious Yiddish text. So this podcast is for all speakers of Yiddish, all learners of Yiddish, secular and religious. און מיר וועלן באגינען. און מיר הייבן אן מיט וואו קען מען רעדן אידיש און מיט וועמען? וואו און מיט וועמען? אז אידיש רעדט זיך נישט אין אלע ערטער היינט צו טאג. אז אידיש רעדט זיך אין וועלטליכע קרייזן, אין קלאסן, אין פריוואט, אין פריוואטע גרופעס, און אין אנדערע ערטער, אין פריוואט הייזער, און מיט חברים וואס רעדן אידיש. אבער מען קען נישט רעדן אידיש אין א געשעפט, אין supermarkets, אין וועלטליכע קרייזן, אין וועלטליכע שטעט. דאס איז היינט נישט מער מעגליך. אבער אין פרומע חסידישע קרייזן קען מען רעדן אידיש אין גאס, קען מען רעדן אידיש אין ספרים געשעפטן, קען מען רעדן אידיש אין אין supermarkets, מען קען רעדן אידיש אין אלע עפענטליכע, עפענטליך, public, אין אלע עפענטליכע ערטער. למשל, for example, צום ביישפיל, קען מען רעדן אידיש אין ערטער אין ניו יארק, ווי מאנראו, וואו די סאטמארע חסידים וואוינען. מען קען רעדן אידיש אין ניו סקווער, וואו די סקווערע חסידים וואוינען. מען קען רעדן אידיש אין ברוקלין, ברוקלין הייטס, וואו פארשידענע מיני, different types of, פארשידענע מיני חסידים וואוינען. און מען קען רעדן אידיש אויכעט אין ערטער ווי מאנסי. איך וואוין אין קאנעטיקוט, זייער נאענט צו מאנסי, און זייער אפט פאר איך אין מאנסי מיט מיינע קינדער אדער אליין כדי צו קויפן עסן, ספרים, ביכער. און מיר זענען נישט קיין חסידים, אז מיינע קינדער גייען צו א אידישע שולע, א אידישע school, אבער זיי זענען נישט קיין חסידים, זיי האבן נישט קיין פאות, איך האב נישט קיין פאות, איך האב נישט קיין בארד, אז מיר זענען נישט קיין חסידים, אבער מיר רעדן אידיש מיט די מענטשן וואס וואוינען אין מאנסי. ווי קען דאס זיין? Well, עס קען זיין ווייל די פארקויפערס אין די פארשידענע געשעפטן ווילן פארקויפן זייערע פראדוקטן, ווילן זיי רעדן מיט אונז אין די שפראך וואס מיר ווילן, און אויב מיר רעדן אידיש וועלן זיי רעדן אידיש מיט אונז, אויך ווען זיי ווילן נישט האבן קיין שום שייכות מיט אונז חוץ outside of, חוץ פון זייערע געשעפטן, ווייל מיר זענען נישט קיין חסידים. אבער זיי וועלן רעדן מיט אונז ווייל זיי פארקויפן זייערע פראדוקטן. למשל, אויב מיר גייען אין א ספרים געשעפט, ווילן זיי פארקויפן זייערע ביכער. מען קען רעדן מיט זיי. וועגן די פראדוקטן וואס זיי פארקויפן, וועגן די ביכער, און זיי האבן ביכער און שפילן פאר קינדער, זיי האבן ספרים וואס זענען מייסטנס געשריבן געווארן אויף העברעאיש, אבער אמאל קען מען געפינען ספרים וואס זענען געשריבן אויף אידיש, ביכער, צייטונגען זענען געשריבן אויף אידיש. מען קען רעדן וועגן די דאזיגע זאכן אויף אידיש מיט די פארקויפערס. מען קען אויך רעדן מיט די אנדערע קונים וואס זענען אין דעם געשעפט. און איך האב איך האב געזען, און מיינע ערפארונג, my experience, איז געווען אז זיי וועלן רעדן מיט מיר. און איך קען פרעגן וועגן די פרייזן פון די פראדוקטן, איך קען פרעגן וואו מען קען עפעס געפינען וואס מען זוכט, איך קען רעדן וועגן פשוט'ע זאכן און זיי וועלן רעדן מיט מיר. זיי גייען נישט אריין אין א קאפעי כדי צו טרינקען א קאווע מיט מיר, נאר זיי רעדן מיט מיר. און דאס איז, זיי זענען זייער פריינדליך, איך האב נישט קיין צרות מיט זיי, איך האב נישט געהאט, איז קיינער האט נישט געזאגט אז זיי ווילן נישט רעדן מיט מיר, עס אסאך מענטשן האבן מורא פאר די חסידים און פאר די חרדים בכלל, אבער מען דארף נישט האבן קיין מורא פון זיי אויב מען וויל פשוט רעדן מיט זיי אין א סופערמארקעט, אין א ספרים געשעפט, אין גאס אין מאנסי. בדרך כלל זענען זיי זייער פריינדליך. זיי האבן אונז נישט פיינט, זיי וועלן רעדן, זיי וועלן רעדן מיט אונז. וואס זעט מען אויף אידיש אויב מען פארט קיין מאנסי למשל? מען קען זען אסאך זאכן אויף אידיש אין די עפענטליכקייט, די עפענטליכקייט אין public. אז מען קען זען למשל די עטיקעטן פאר די ארטיגע פראדוקטן, אויב מען האט עס פראדוצירט אין מאנסי אדער נאענט צו מאנסי און די פארקויפערס זענען ארטיגע פארקויפערס, אמאל שרייבן זיי זייערע עטיקעטן אויף אידיש און מען קען דאס זען אין די סופערמארקעטס. אדער אין א סופערמארקעט ווי בינגא קען מען זען קאמיק ביכער, און די קאמיקס זענען זייער פאפולער מיט די יונגע קינדער וואס לערנען אידיש, און זיי זענען נישט זייער טייער, מען קען קויפן א זאמלונג פון קאמיקס פאר 30 דאלער, און זיי זענען זייער איינפאך צו פארשטיין פאר אידיש לערנערס וואס האבן אן intermediate מדריגה, אז intermediate אידיש לערנערס אדער מיטל שטאפל אידיש לערנערס קען מען לערנען רעלאטיוו איינפאך די קאמיק ביכער וואס זענען געשריבן געווארן פאר קינדער און יונגעלייט, teenagers. די ערוואקסענע קענען ליינען די קאמיק ביכער אויכעט, און זיי זענען אמאל זייער לוסטיג און אינטערעסאנט. עס ווענדט זיך אין וועמען וועט לייענען די דאזיגע זאכן. מען קען אויך קויפן די צייטונגען און די ביכער וואס זענען געשריבן געווארן אויף אידיש. מען קען געפינען זייער אסאך ביכער פאר קינדער און יונגעלייט אויף אידיש. אמאל קען מען געפינען א ספרים וואס א ספר אדער ספרים, religious books, וואס זענען געשריבן געווארן אויף אידיש, נאר זיי זענען זייער באגרעניצט. אז זייער אפט ווערן זיי געשריבן אויף העברעיש. אבער מען קען געפינען אסאך צייטשריפטן און צייטונגען אויף אידיש אין די סופערמארקעטס און די ספרים געשעפטן. אז איך קען אייך עמפעלן צו פארן קיין מאנסי אויב איר ווילט רעדן א נאטירליכן אידיש אין דער עפנטליכקייט, אין א סופערמארקעט אדער א ספרים געשעפט אדער אין גאס. אמאל האב איך אויך גערעדט אידיש אין א קאווע הויז, א קאפעי. אז דער באזיצער, דער באלעבאס, the owner, איז געווען א חסיד, און ער האט גערעדט אידיש מיט מיר. ער האט נישט אויסגעזען ווי א חסיד, ער האט געזאגט ער האט געמיינט אז ער איז געווען א סאטמארער, נאר ער האט נישט אויסגעזען ווי א חסיד פון סאטמאר. און ער האט גערעדט אידיש מיט מיר, און ער איז געווען זייער פריינדליך, פארוואס? ווייל ער האט געוואלט פארקויפן עפעס, און אז זיי ווילן עפעס פארקויפן ווערן זיי זייער פריינדליך, און זיי רעדן אסאך. און דאס איז די סוף פון דעם ערשטן עפיסאד פון אידיש מיט ברוך. איך וועל מאכן איך וועל מאכן נאך א פאדקעסט און איך וועל רעדן וועגן די נייעס אויף אידיש, און דאס וועט זיין מיטוואך פון די דאזיגע וואך. זייט געזונט און איך האף אז מיר וועלן זיך זען נאכאמאל.